Pa ja ću se pozvati možda na najmerodavnijeg čovjeka, to je Archibald Rice, koji je pravio zapisnik došao da napravi u septembru 1914. godine o zločinima u Mačvi. Ali se on tu osvrnuo i na to otvoreno bombardovanje gradova. I konstatuje, vrlo je interesantno, da Austro-Ugari tek da su dotakli vojne ciljeve, kasarne, oficirski dom, a kaže toliko su precizni bili da pogode biblioteku, da pogode univerzitet. Znači, u isto vreme su pokušavali da unište kulturni identitet Srbije. I to je vrlo jasno. Ovo što je Viktor rekao oko zaplena. U Kosovskoj Mitrovici su Bugari nama 56 srednjovekovnih knjiga zaplenili. Od toga su uspeli da vrate, pa mislim do dana današnjeg, samo 10 knjiga. Ostalo je rasejano, za nešto se zna gde je. Mi imamo te neke knjige iz 14. 15. veka koje se nalaze čak po pola su podeljene, pa imate da se nalazi jedan deo na Harvardu, drugi se nalazi u Kanadi, odnosno u Irskoj, gde je već stravičnih primjera.